Long live. INPT long live. Long live, long live. Joto mili khorang tisadi INPT long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Tripura haste Citizenship Amendment Act no phanangwi manglak. Manglak, manglak. Tripura haste Citizenship Amendment Act no phanangwi manglak. Manglak, manglak. ADC o dakhe dakhe dara phan marwnai. Marwnai, marwnai. ADC o empowerment o dakhe dakhe dara phan marwnai. Marwnai, marwnai. ADC o empowerment o dakhe dakhe dara phan marwnai. Marwnai, marwnai. INPT long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Kokborok no Eighth Schedule o ma danai. Ma danai, ma danai. Kokborok no Eighth Schedule o ma danai. Ma danai, ma danai. Kokborok no Eighth Schedule o ma danai. Ma danai, ma danai. Tripura hasteni Tiprasa sikla tongnai rokno dakhe dakhe post vacant tongma fill up ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tripura hasteni sikla bekar tongnai rokno post vacant tongthani dakhe dakhe fill up ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tripura hasteni Tiprasa sikla bekar tongnai rokno post vacant tongnai o dakhe dakhe fill up ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholenai. Cholenai.